АллахӀан бу хастам. Варийлахь, ахь тергал ма делахь, Ӏадаташ, ламасташ, бусулба дин уьш дуьхьал далахь. Ӏадаташ хьалхадахар жехӀал хенара хӀума ду, нагахь санна иза бӀоста далахь Къуръанна а, иштта суннатанна а. Иштта хӀунда до ахь аьлла хаьттича, хӀорш вай Ӏадаташ ду-кх олий жоп ло цхьаволчо. Динера ду хӀунда ца олу ахь? ХӀара вай дин ма ду. Дин хьалха хӀунда ца доккху ахь? Цхьаболчара шайна юккъехь маслахьат дечу хенахь, Къуръанал, суннатал хьалха шайн тайпано бохург доккху. Цхьаболчара олу, тхуна гергахь эхь ду жимагӀ ерг йоккхачул а хьалха маре яхар. Кхечара олу, шайна юккъехь эхь ду цӀийнан да дӀаваьлла йисина Ӏаш йолу зуда кхечанхьа маре яхар. Нагахь яха лууш ялахь, дӀаяхийта, дино магош ма ду и. ХӀан-хӀа, тхуна юккъехь эхь ду и. Варийлахь, ларлолахь, эхь ду, хаза дац, нийса дац бохуш и тайпа хӀуманаш бусулба динал хьалхадахарх. Ахь тергал ма делахь ша долу Ӏадат, ламаст, Къуръанна, суннатанна уьш дуьхьал далахь. Ахь тергал ма де и кхайкхарш, хьо кхоьллина волчу Дала бохучуьнга ладогӀа. И вац ткъа ша кхоьллинчух дерг тӀех сов дика хууш. АллахӀ Ӏалашдойла шу.